Bonsoir, je suis Chiara. Ce soir, j'avais envie de te parler de bonheur, mais pas du bonheur comme on l'imagine souvent, pas celui qu'on affiche, pas celui qu'on raconte avec des grandes phrases, pas celui qui impressionne. Je parle de ce bonheur discret, celui qui ne fait pas de bruit, celui qui ne se montre pas, celui qui arrive quand personne ne regarde. Pendant longtemps, je croyais que le bonheur devait être évident, qu'il devait se sentir fort, qu'il devait ressembler à une réussite, à quelque chose de clair, de visible, de partagé. Je pensais que si je n'étais pas pleinement heureuse, c'est que je n'avais pas encore pas assez avancé, pas assez compris, pas assez réussi. Et puis, doucement, j'ai réalisé autre chose. Les moments où je me sentais vraiment bien étaient presque toujours très simples, presque banals, tellement banals que je ne les comptais même pas. Les choses simples qui me rendent heureuse ne sont pas celles que je raconte en premier. Elles sont souvent silencieuses. Elles ne demandent pas d'effort. Elles ne demandent pas d'être quelqu'un de particulier. La première chose qui me rend vraiment heureuse, c'est quand je n'ai rien à justifier, quand je suis chez moi, quand je ferme la porte, quand je pose mes affaires et que je sais que personne n'attend rien de moi. Ce moment précis entre l'extérieur et l'intérieur, quand le corps commence à relâcher sans même que je le décide. Je peux rester debout sans rien faire, ou m'asseoir sans but, ou marcher lentement dans l'appartement juste pour sentir le sol sous mes pieds. Ce n'est pas un moment productif, ce n'est pas un moment utile, mais c'est un moment où je reviens à moi. Et ça me rend profondément heureuse. Il y a aussi le bonheur d'un rythme lent, pas un ralentissement imposé, pas un repos forcé, mais une lenteur choisie. Préparer quelque chose sans me presser, faire un geste inutilement lent, laisser un silence s'installer. Pendant longtemps, je me jugeais pour ça. Je me disais que je n'étais pas efficace, que je devrais aller plus vite, que je perdais du temps. Aujourd'hui, je sais que cette lenteur est la façon dont mon corps me dit « je vais bien ». C'est un bonheur très simple, mais très vrai. Il y a aussi le bonheur des objets familiers, pas des objets beaux, pas des objets neufs, des objets qui ont une histoire, une tasse précise, pas la plus jolie, pas la plus chère, mais celle que je choisis presque toujours. Un carnet, même quand je n'écris rien dedans, juste savoir qu'il est là. Une couverture douce, un pull trop grand, des choses qui n'exigent rien de moi. Ces objets-là me rendent heureuse parce qu'ils ne me demandent pas d'être différente. Ils m'accueillent telle que je suis. Il y a aussi un bonheur très particulier dans les moments où je n'ai pas besoin de parler, quand je n'ai pas à expliquer ce que je ressens, quand je n'ai pas à mettre des mots précis, quand je peux juste être là,
je reste en silence, avec une lumière douce, sans musique, sans distraction. Et dans ce silence, je sens quelque chose se poser. Ce n'est pas spectaculaire, mais c'est stable. Et cette stabilité, elle me rend heureuse. Il y a aussi le bonheur de la répétition. Faire les choses dans le même ordre, retrouver les mêmes gestes, préparer une boisson chaude de la même manière, attendre quelques secondes avant de boire, poser la tasse au même endroit. Ces gestes ne sont pas excitants, mais ils sont rassurants. Ils disent à mon corps que tout n'est pas imprévisible, que tout ne change pas en permanence. Et ce sentiment-là, il m'apaise profondément. Il y a aussi le bonheur de manger simplement. Pas des plats compliqués, pas des choses impressionnantes, des aliments connus, des goûts familiers, des textures rassurantes. Manger lentement, sans écran, sans urgence. Sentir la chaleur, la mastication, le rythme. Pendant ces quelques minutes, je suis entièrement là. Et ça me rend heureuse d'une manière très ancrée. Il y a aussi le bonheur que me procurent les animaux, même quand ils ne sont pas avec moi. Regarder un chien dormir, voir un chat s'étirer lentement, observer un animal exister sans se poser de questions. Ils ne cherchent pas à être plus, ils ne cherchent pas à prouver, ils sont. Et leur simple présence me rappelle que moi aussi, je peux juste être. Il y a aussi ce petit bonheur très discret quand je pose une main sur moi, sur la poitrine, sur le ventre, sur le bras. Pas pour me calmer parfaitement, pas pour faire un exercice, juste pour sentir que je suis là. Ce geste ne résout rien, mais il me dit « Tu n'es pas seul avec toi ». Et parfois, c'est tout ce dont j'ai besoin. Il y a aussi le bonheur de ne pas répondre tout de suite, de laisser un message attendre, de ne pas être disponible en permanence, pas par rejet, pas par froideur, mais par respect pour mon énergie. Me rappeler que je n'ai pas besoin d'être accessible pour être aimable. Ce rappel-là me rend heureuse d'une façon très calme. Il y a aussi le bonheur de ne rien faire, vraiment rien. M'allonger, regarder le plafond, laisser les pensées passer, sans méditer, sans optimiser, sans transformer ce moment en quelque chose de bien. Pendant longtemps, je culpabilisais pour ça. Aujourd'hui, je sais que ces moments-là sont essentiels. Ils me permettent de continuer. Et ce bonheur-là n'a pas besoin d'être justifié. Toutes ces choses simples ne font pas rêver. Elles ne sont pas impressionnantes. Elles ne sont pas valorisées. Mais elles me rendent heureuse d'une manière profonde. Elles me rappellent que je n'ai rien à prouver pour avoir le droit d'exister. Il y a aussi un bonheur très particulier dans les moments où je ne cherche pas à aller mieux. Pendant longtemps, je pensais que le bonheur devait ressembler à un état stable, quelque chose à atteindre, quelque chose à maintenir.
Je croyais que si je me sentais encore fatiguée, encore fragile, encore un peu perdue, alors ce n'était pas du vrai bonheur. Aujourd'hui, je sais que ce n'est pas vrai. Le bonheur pour moi, c'est aussi accepter les jours où je suis lente, les jours où je n'ai pas envie, les jours où tout me semble un peu flou, ne pas me battre contre ça, ne pas me dire que je devrais être différente, ne pas transformer chaque émotion en problème à résoudre. Ce relâchement-là, il me rend heureuse parce qu'il enlève une immense pression. Il y a aussi le bonheur de ne pas tout comprendre. Avant, je voulais toujours mettre des mots, expliquer, analyser, donner du sens. Je pensais que comprendre était nécessaire pour être en paix. Aujourd'hui, je découvre autre chose. Parfois, je suis bien sans savoir pourquoi. Parfois, je suis fatiguée sans raison claire. Et accepter de ne pas savoir, sans me juger, c'est une liberté immense. Ce bonheur-là est très silencieux, mais il est réel. Il y a aussi le bonheur d'être imparfaite, ne pas finir quelque chose, changer d'avis, commencer un projet et le laisser en suspens. Avant, ça me faisait culpabiliser énormément. J'avais l'impression d'être instable, inconstante, pas fiable. Aujourd'hui, je vois ça autrement. Je vois une personne vivante, une personne qui ajuste, qui écoute, qui ne se force plus à rester dans quelque chose juste pour être cohérente. Et cette permission-là me rend heureuse parce qu'elle m'autorise à respirer. Il y a aussi un bonheur très doux dans les souvenirs simples, pas les grands souvenirs qu'on raconte, pas les moments marquants, les petits détails, une lumière de fin d'après-midi, une odeur familière, un bruit précis. Quand ces souvenirs reviennent, je ne cherche pas à les analyser, je les laisse passer. Ils me rappellent que je viens de quelque part, que je ne suis pas apparue d'un coup, que tout ce que je suis aujourd'hui s'est construit lentement. Et ce sentiment de continuité, il me rassure profondément. Il y a aussi le bonheur de ne pas être observé quand personne ne regarde, quand personne ne juge, quand je ne suis pas quelqu'un. Je peux être maladroite, silencieuse, fatiguée. Je peux exister sans performance. Ce bonheur-là est presque invisible, mais il est fondamental pour moi. Il y a aussi le bonheur de me parler avec douceur, pas avec des phrases parfaites, pas avec des affirmations positives, juste avec un ton différent. Au lieu de me dire « tu devrais aller mieux », je me dis « c'est ok si ce n'est pas le cas ». Au lieu de me dire « tu exagères », je me dis « ça compte pour toi ». Ce changement intérieur a transformé énormément de choses. Et cette relation plus douce avec moi-même me rend heureuse d'une manière très stable. Il y a aussi le bonheur d'avoir moins besoin de validation, moins besoin d'explication, moins besoin d'être comprise par tout le monde. Avant, je voulais que les autres comprennent mon chemin, qu'ils voient que je faisais bien. Aujourd'hui, je suis plus tranquille avec l'idée que tout le monde ne comprendra pas. Et cette tranquillité-là me rend profondément heureuse. Il y a aussi le bonheur d'être seule, sans être isolée. Des moments où je choisis la solitude, pas parce que je vais mal, mais parce que j'en ai besoin. Lire, ne rien faire, être avec moi. Avant, je vivais la solitude comme un manque. Aujourd'hui, je la vis comme une ressource. Et ce changement de regard a tout changé. Il y a aussi le bonheur de la nuit, pas la nuit angoissante, pas la nuit lourde, la nuit calme, quand tout ralentit, quand les attentes disparaissent.
aussi le bonheur d'être sincère, ne pas embellir ce que je ressens, ne pas minimiser, ne pas dramatiser non plus, juste être honnête avec moi, dire ça va quand ça va, dire c'est lourd quand c'est lourd, sans justification. Cette honnêteté intérieure est devenue une source de paix immense. Il y a aussi le bonheur de continuer, même doucement, même imparfaitement, même sans certitude, continuer à vivre, à ressentir, à aimer, sans chercher à être extraordinaire. Et enfin, il y a ce bonheur très simple que j'ai mis longtemps à reconnaître, le bonheur de me sentir suffisamment en sécurité pour être moi-même. Pas toujours joyeuse, pas toujours stable, pas toujours inspirante, juste humaine. Et si je devais résumer les choses simples qui me rendent vraiment heureuse aujourd'hui, je dirais que ce sont celles qui ne me demandent pas de changer, celles qui m'autorisent à rester, à ralentir, à respirer. Peut-être que toi aussi, il y a des choses très simples qui te rendent heureux sans que tu y prêtes attention. Des gestes, des moments, des silences. Si c'est le cas, j'aimerais te dire une chose. Tu n'as pas besoin qu'elles soient grandes pour qu'elles soient précieuses. Tu n'as pas besoin qu'elles impressionnent pour qu'elles soient vraies. Le bonheur n'est pas toujours ce qu'on croit. Parfois, il est déjà là, dans ce que tu fais sans y penser, dans ce que tu choisis pour te protéger, dans ce que tu t'autorises quand personne ne regarde. Je te laisse doucement maintenant. Tu peux rester encore un peu avec ces mots, ou les laisser